Башкортостан ирекмәндәре яңа бер гуманитар алауды махсус хәрби операция биләмәһенә алып барып кайтты. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортостан дәүләт йылышы Корылтай депутаты ирекмән эшкуар Тимергали Уразгулов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Һеҙҙе ихлас күңелдән студияла күреүебеҙгә шатбыҙ, сөнки был бик хәүефле һәм хәтәр генә сәйәхәт дип әйтергә мөмкин. Тимергали Рәлисович, нисек күреп кайттығыҙ? Рәхмәт. Беҙҙең был поездка оҙон юл булды инде. Ул 10 меңнән ашы километр үттек. Һәрбер егеттәрҙе күреп, дуҫтарҙы танышып, нитеп, күршеп кайттыҡ инде. Исән-сау гына. Таныштарығыҙҙы күреп, тимәкелектән йөрөгән күргән. Был ғөмүмән нисәнсе ылау дип әйтергә мөмкин? Уже исәптән дә сыҡтым инде. 30 уҡ булмаһа ла 25-тән артығыраҡ. Ул теге әйткәнсә исәпләп торорға теге не суть, а именно что үҙебеҙҙең егеттәргә кәрәкле әйберҙәрҙе ҡулдарына тапшырып, хәлдәрен белеп, тормоштарын ҡарап ҡайтырға инде. Ә был юлы нимә алып барҙығыҙ уларға кәрәкле әйберҙәрҙән? Ул теге һәрбер поездка һайын үҙебеҙҙән теге штабта менә райондар йыя бит инде, республика, үҙебеҙҙең ҡоролтайҙан депутаттар, коллегалар. Унда машиналар, спецоборудованиелар, квадрокоптерҙар, тепловизорҙар, шәхси посылкалар, индивидуальный, үҙҙәренең теге близкаларҙан тигәндәй. Яҡындарынан. Яҡындарынан. Балаларҙың хаттары күп ебәрҙеләр. Мәктәптәрҙән, садиктарҙан, һүрәттәр. Ә был бына шәхси посылкалар тиһегеҙ, ул теге күстәнәстәрҙе һәр береһенең ҡулына тотторға мөмкинлек бармы һуң? Ул һәр береһенә күреп булмаһа ла, асана ул бит егеттәр беҙҙең теге һыҙыҡ артында булғанда, улар бар тылдараҡ торғандар. Но по возможности һәр берсенә күреп тапшырабыҙ, ә уларҙы именно шул егеттәрҙе күрәлмәһәк, командирым рот, батальонов тапшырып, уларҙы еткерәләр, улар нарядтан сыҡҡас. Мөмкин тиклем уларға тапшырырға тырышаһығыҙ, тимәк. Үткән аҙнала Рәсәй президенты үҙенең мөрәжәғәтнамәһе менән сығыш яһаны һәм ул был сығышында эшҡыуарҙарҙы ирекмәндәр тип атаны. Бына һеҙҙең фекер, ирекмәнлек һәм илһөйәрлек улар араһында тигеҙлек ҡуйып буламы? Ғөмүмән илһөйәрлек нисек билдәләнә ул? Минеңсә, ул теге бер көндә генә илһөйәр булып булмай инде. Уны бәләкәй саҡтан, ул ғаиләҙән, менә атайым, әсәйем нисек өйрәттеләр, яҡын тирә кешеләргә үҙең кругтағы кем ауыр ваҡыттарға тура килгән, шуларға ярҙам итеп, булғанса ҡулыңды һуҙ тип әйтәләр. Шул теге бәләкәй саҡтан уҡ үҙ илеңде, телеңде яҡшы белеп, яратып йәшәргә тип инде. Тимәк, был ғаиләнән килә илһөйәрлек? Ғаиләнән, садиктан, мәктәптән. Мәктәп һәм балалар баҡсаһы тимәк артабан үҫтерә, ярҙам итә был тойғоно үҫтерергә тип әйтергә мөмкин. Һәм бына һеҙҙең эшҡыуарҙар штабы, ул ирекмән эшҡыуарҙар менән эшләй. Был эшкә эшҡыуарҙар, улар ысын күңелдән ихлас, йөрәктән ҡушыламы? Әллә шулай ҙа үҙҙәре өсөн ниндәйҙер һалым ташламалары, мәҫәлән, өмөт итеп килгәндәр бармы? Бына нисек аңларға һеҙҙең инде иҫәпһеҙ, һанһыҙ шулай ирекмәнлек ылауҙарын, ирекмән ылауҙарын, гуманитар ылауҙы йөрөтөүегеҙҙе? Ул йөрәктән килә инде. Сөнки әллә инде ташламалар предпринимательләргә, кешеләргә дә юҡ ондай. Сөнки һәр бер кеше үҙҙәренең унда кемдер ауылдарҙан, һәр бер сельсоветтән мобилизованный, частично мобилизацияға эләккән егеттәр бар. Уларға ярҙам итәбеҙ тип, үҙебеҙҙең Башҡортостан батальондарына, полктарына һәр бер кеше үҙ йөрәгенән. Яғни, бындай гуманитар ылау әҙерләгән эшҡыуарҙар өсөн ниндәй ҙә булһа ташламалар ҡаралмаған. Мәҫәлән, был бит хәйриә эш тип, уға бәлки һалым ташламаһын да ҡулланып булыр ине. Юҡ, ул инде ташламалар юҡ. Менә әйткәнсә, һәр бер эшҡыуар үҙ күңеленән, йөрәгенән биреп, беҙҙең көрәндә әйткәнсә теге 11 төз бирһәң, ярҙам күрһәтелер тип. Бында да шул егеттәр исән-һау ғына ҡайтһындар тип, һәр берсе шундай желание менән
Ихлас күңелдән. Ихлас күңелдән ярдәм итәләр инде. Ә шулай да Дәүләт Йылышы Корылтай депутатыгыз бына ултырыштарда ошо мәсьәләне күтәрелгәне бармы? Комитеттарда күтәрелә. Әлеге вакытта шул письмолар законлаштыра дигәндә ул комитетта үтә, уже общее заседаниеда караласак инде. Ә бuna әйткәндә һез үзегез һәр вакыт гуманитар алауды үзегез алып барып иткерергә тырышасыз һәм иң төпкөл өлкәләргә, районнарга ла тиклем барып итәһегез. Һез үзегез шулай хәүеф астында түгелме? Әзрәк бар инде шунда. Потому что егетләрнең һәрберебез теге окоптарга менә Кремено ягындагы торган егетләргә, Донец яктарында дигәндәй һәрбер егетләргә барып, менә әле тоже безнең бер батальонга түгел әле ул полк Казан аша өлештә мобилизация эләккәс, үзебезнең башкорт егетләре шуларны күсерделәр. Әле яңа урында улар шу окоптар казып, шунда райондар менән строй материалы алып бардык инде. Хәүефле генә сәяхәт димәк. Ә страховка нинди дә булса бармы һеҙҙең? Мен частичный страховка үземнең личный. Если теге нитсә, чтобы семьяны карарлык. Ә булай дөйм алганда закон нигеҙендә ундай димәк страховка каралмаган гуманитар алау йөрөтәсе. Һеҙ шулай ук хәүеф астында үҙегеҙҙең ғүмерегеҙҙе ҡуйып егеттәргә ярдәм ташыйһығыҙ. Һәрбер волонтер менә теге глава районымы, менә Радиф Фаритович та барды бит инде, Ҡоролтайҙан менә безнең теге депутаттар бер-бер артлы йөрөп торалар. Менә миңә хәтлем бер коллега ҡайтҡан, әлеге ваҡытта менә без 4 депутат барҙык. Әлеге ваҡытта менә тоже юлда ҡайтып килә. Салават Сахиевич, менә республиканан күп ебәрелә. Даже Россия буйынса әйткәнсә, действительно тегендә даже поста егеттәр танып торалар. Уже менә опять Башҡортостан тип танып торалар беҙҙе инде. Әйткәндәй, коллегаларга килгәндә, бер нисәһе үҙ теләге менән оборона министрлығы менән килешеү төҙөнө һәм әле махсус хәрби операцияларда ҡатнаша. Улар менән күрешеү мөмкинлеге булдымы? Менә 2 аҙна элек 2 коллега беҙҙең, Локаченко Алексей и Яша, улар контракт төҙөнөләр. Менә Локаченконы күрәлдек, кереп, хәлдәрен белдек, нинди условиеда торганда, там гуманитарга ярдәмгә определенный список йыйдык бит инде. Яшны күрә алманык инде, ул теге мисал боевого слаживания как раз шул вакытта хәрби әҙерлек үтә инде. Һеҙҙең был сәфәрегеҙҙә осрашыуҙар бары тик гуманитар алау ғына тапшырыу түгел, ә эшлекле осрашыуҙарығыҙҙа булған Херсон өлкәһендә урындағы эшҡыуарҙарҙың эшләү шарттары, уларға бирелгән инде дә бурыстар, я булмаһа ташламалар тураһында. Бына ундағы тәжрибәләрҙе нисек баһалайһығыҙ? Менә шул Херсон менән Запорожье дөрөҫ әйтә, шул региондарда булдык. Унда исполняющий обязанности министром һөйләшеп, директором мой бизнеса, унда менә әлеге ваҡытта күк Рәсәйҙең закондары керде, МФСлар асыла башланы. Ташламада тура килгәндә, унда төрлөсә теге ҡайһы бер ерҙә налог буйынса льгот налогтар, на недвижимость, на прибыль, ниндәйҙер региондарда, менә 4 регион алғанда бит инде, яңы регионда, унда теге особый зона развития буйынса шул теге бөтә привилегия, которые башка нидә Рәсәйдә бар, шул зонаға ҡаралған, шул айрым иҡтисади зонаға ҡараған бөтөн булған ташламалар уларда ла тимәк бар дип әйтергә мөмкин. Был сәфәрдә тағы ниндәй осрашыуҙар һеҙҙең иҫегеҙҙә ҡалды? Без теге балалар йорттарына кердек, менә егеттәрҙең госпиталдәренә кереп, хәлдәрен шул күстәнәстәр ҡалдырып, общий гуманитарка унда ҡайҙалыр теге одеялдар, мәндәрҙәр дигәндәй ҡалдырдык, обновляться итеп, потому что егеттәр, яраланған егеттәр бары теге постелдәре пысрана бит инде, алмаштырып торһалар. Хәлдәрҙе һөйләп, Башҡортостанда теге сәләм әйттеләр, ҡайһы берҙәрҙең егеттәрҙең менә сумкаларын алып ҡайтып, менә был көндәрҙә родственниктарына бирәбеҙ инде. Егеттәрҙең настройлары шәп, боевой дигәндә инде. Улар теге ҡайһы берҙәре сразу менә хәҙер
1-2 адына госпитальдә ятып кайтабыз, сыгабыз да ти, киридән үзебезнең браттар, егетләр кырына кузгалабыз диләр инде. Мөһим исән булганнар, һаукандар шулай бит. Амин шулай булсын. Бына һез үзегезнең штабта бары тик эшкуарлар эшләйсезме? Әгәр дә бүген тыңлаган тамашачыларыбыз һезгә эшегезгә кушылырга теләһә, алаһыгызмы алардан ярдәмне? Бу Башкортстанда бит һәрбер районда төрле штабтар создавас иткән. Шул халык кимдән кешенең ярдәм итә килә, улар любой штабка барып ярдәм итә. Менә һәрбер авылда безнең теге массети, маскировочный сети плетут бит инде, менә кышкы әбидәр, инәйдәр, улар биялей, носки бәйләнәләр бит инде. Вот егетләр нык якыналар шуны. Особенно теге маскировочный сеть арасыннан конфет, хаттар килеп сыкка, там атарны еллардай булып күзә яшьләре тамма. Бу сын йылы мөнәсәбәт икәнен күрһәтеп тора шулай бит. Ышаныс икән егетләргә. Шулай да бына тагыла нинди ярдәм бүген айрыса мөһим? Ярдәм менә теге һәрбер районнарга үзләре егетләр теге главалар бит инде на связи менә. Радий Фаритович теге логистический центр асылды бит инде безнең нидә Красный Луч калахында, подшефный город безнең. Онда районнардан еп, теге егетләр напрямую глава районнар менә штабтар менән бәйләнештә бит инде. Улар нинди һәрбер районның, һәрбер полктың, батальондың дигәндәй үзләренең заявкалары. Шул заявкалар буенча отрабатывает инде. Райондар да, халык да теге ярдәм итәләр. Ягъни кем ярдәм итәргә теләй, шул урындагы штабтарга гуманитар ылауды ю штабтарына мөрәҗәгать итә ала. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Сезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Дәүләт Йолашы Корылтай депутаты Тимергали Уразгылов менән гуманитар ылауды алып барып кайту турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.